La orden, a la orden. No hay de qué, no hay de qué. Aña nobo ta seki yega, shonnan, 2025 ta einan mes. Mi kier a presenta boso awe nochi, Rebecca bin ku mi tiki dilanti. Rebecca Santos do Nascimento, esei ta un fama masha largo pero nos ta bai Bex. Bex ta persona ku ta bai hasi social media pa nos i nos ta bai manera nos a bisa bosnan kaba i nos a anunsiá kaba riba e Facebook page di e regalo ku nos ta bai tin regalo pa tur esnan ku ta na kas. I klaro nos a trese Bex awenochi pasobra bo sa wak e ta ku su kamera e ta full prepará pa nos por hasi e e parti di social media aki. Bex, kiko nos televidente na kas tin ku spera i kon nan tin ku vòlg nos riba Facebook? Ok, na promé lugá, masha masha fásil mes. Simplemente bai riba nos fanpage di Facebook ku yama E Regalo. Anto asina ki nan like nos fanpage i nan bo ta haya tur e informashonnan kon bo por gana premio den tur nos segmentonan ku nos pasa. Loke ta pasa ta ku boso no tin ku bai paga tinu sin e regalo, boso tin ku wak e Facebook page i boso tin ku wak e programa. I den e programa i riba e Facebook page lo tin leads ku tambe lo yuda bo pa abo por gana premio na kas. No ta bèrdat? Korekto, korekto. Mi ta bisa den un manera ku eigenlik bo a bisa manera awokinan mes nos promé premio, nos por anunsiá awokinan? Si? Promé premio ku nos tin awokinanan ta simplemente bo tin ku saka un potret di bo mes, nos ta bai post un potret di Sherry kon su look di awe ta i bo tin ku bai hasi un look alike. Dor ku nos sa ku awokinan ainda tur hende tin nan costumes, esun ku bin ku e parti mas creativo, look alike like Sherry, ta bai gana un premio di. Lalique Blue Royal. Asina mes. Anto aki rato nos bai mustra kon bunita i ki nice e regalonan aki ta di e luga akinan. Manera bo ta wak ya caba bo por participa pa e prome programa awe claro m'a bishita Eric awe pa e hair and makeup tin ta tin hopi comentario riba e akinanan presente riba e colornan mi cabey awel boso tin cu por wak si boso tin e look alike tambe por haya e colornan dje pawis di e cabey pasobra esey ta e look e aña aki pa e temporada di fin di aña e dje sinku edicion di regalo. Banda di esaki tambe nos ta invitá bosnan pa wak den nos programa di regalo nos mensahenan di seguridat, nos mensahenan di prevenshon den kandela. E temporada aki un temporada hopi vulnerabel pa Aruba. Nos tin ku ta pendiente. Temporada di vuurwerk, di e lechiesnan di Pasku, tur e dekorashonnan di Pasku. Tin un plan na kas pa si tin kualke eventualidat. I klaro ku esaki tambe nos ke keda hiba e apoyo aki, sosten ku nos a primintí na señor John Kelly ku en pas deskanse. Esaki men ku Einan tambe lo ta bai tin lit pa abo por gana bo regalo. Si of no? Sigur ku si. Ki sigur ku si. Dus keda pendiente riba nos fan page. No lubida di like i asina bo ta keda up to date. Up to date i ku informashon. I papiando informashon klaro nos ta na bo ambiente, nos ta na bo informashon, nos ta bo unda pa shop. I manera Luis a bisa wori, akinan na Palm Beach Plaza tin tur kos. Abo konosé Rage? Rage, claro, pasobra mi sa cu bo gusta zilver. Rage ta kinanan tambe na di dos piso di Palm Beach Plaza. Anto ami no sa no, ami ta traha pa regalo y Ruben a permiti mi regalo. Awo el a e bishita, el a beba cos enanan. Nos no sa si ta pa famia of ta pa team dje-cinco, pero ban wak loke Marnie ta conta nos pasobra Rage ya su coleccionnan ta encaba akinan na Palm Beach Plaza Mall.